People on the couch have problems with it. האלט מען דף מ ג עמוד א', תנו רבנן, אפאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי יורי יאקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי משה עליו השלום. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, איזוהי צורת דרקון, וואס איז דער צורה, דער dragon אדער דער שלאנג, וויאזוי דארף עס אויסזען? פירש רבי שמעון בן אלעזר, כל שיש לו ציצין, אזעלכע סאמפירן, אזעלכע פליגלעך, whatever it should be, בין פרקיו, צווישן די חוליות, די חוליות זענען, די חוליות זענען די, וויאזוי רופט מען עס ביי די spine? די. Vertebraes I guess, whatever, די ביינער, די spaces צווישן די שטיקלעך קומען ארויס אנדערע זאכן, צו האר, צו פליגלעך, whatever it should be. מחוה רב אסי מחוה רב אסי רב אסי געוויזן ביים פרקי צוואר אז די שטיקלעך וואס קומען ארויס, vertebraes, thank you, קומען ארויס פון די vertebraes פון די הארץ, very good, I don't know your phone number but it sounds right, אמר רב חמא ברב חנינא, הלכה כרבי שמעון בן אלעזר אז דווקא ווען ס'קומט ארויס פון צווישן די vertebraes אזוי ווי רבי מינץ האט אונז דא מעורר געווען, three to five, five to seven, דווקא דאמאלס איז אסור, ווייל טאמער ס'איז נישטא, ס'קומט נישט ארויס פון דארטן עט עס זיין מותר בהנאה. פארוואס? ווייל די גוים האבן נישט געדינט קיין געטשקעס נאר אין די פארם דווקא מיט די צורה. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יהושע בן לוי, פעם אחת הייתי מהלך אחר רבי אלעזר הקפר, כ'בין אמאל נאכגעגאנגען רבי אלעזר הקפר בריבי, די famous גרויסע רבי אלעזר הקפר בדרך אויפן וועג, ומצא שם טבעת, ער האט געטראפן א רינגל, ועליה צורת דרקון, ס'האט געהאט א picture פון די dragon, א picture פון עבודה זרה, און ער האט עס געוואלט מבטל זיין ער זאל קענען נהנה זיין דערפון. ומצא עובד כוכבים קטן האט געטראפן א גוי איז אדורכגעגאנגען א קינד, ולא אמר לו כלום, עס איז, ער האט גארנישט געזאגט. מצא עובד כוכבים גדול האט געטראפן א גרויסע גוי, ואמר לו בטל טו מיר א טובה זיי עס מבטל, ולא ביטל ער האט עס נישט געוואלט מבטל זיין. סטרו האט אים דערלאנגט א פראסק אין פנים, וביטלה און ער האט עס מבטל זיין, ער האט עס explained און ער האט פארשטאנען, און ממילא it worked. זאגט די גמרא שמע מינה תלת, מ'קען ארויסנעמען פון די מעשה דריי זאכן, שמע מינה קודם כל עובד כוכבים מבטל עובד עבודת כוכבים, א גוי קען מבטל זיין עבודת כוכבים שלו סיי די אייגענע און אפילו ושל חברו, ווייל דא האט ער נישט גערעדט וועגן זיינס, ס'איז נישט באלאנגט צו אים, ביטול האט געארבעט. number two, ושמע מינה אונז זעהן מיר, יודע בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה, איינער וואס ווייסט די details פון עבודה זרה און די שמשים פון עבודה זרה, מבטל קען עס מבטל זיין, אבער ושאינו יודע בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה אינו מבטל, פארדעם דער קליין קינד was worthless ווייל ער ווייסט נישט די details פון עבודה זרה, ער האט נישט קיין ביטול ארבעטן ביי אים. ושמע מינה די דריטע זאך, עבודת כוכבים וואס מען האט explained און מבטל ער האט עס מבטל געווען אפילו בעל כרחו עט עס אויך ארבעטן ווייל מען האט אים געדארפט צווינגען, ער האט פארשטאנען. די שאלה קען זיין זייער common, חברה וואס גייען קיין אינדיע, מען קויפט א שטיקעלע גאלד, אזוי האט רבי סטעפאנסקי דאך געזאגט, כ'מיין רבי סטעפאנסקי, אז מען טרעפט א שטיקעלע גאלד מיט א picture פון א עבודה זרה, אויב מען האט עס געדינט, קענסטו דיך איינרעדן האסט געקויפט גאלד פאר ביליג, קומסט קיין ארץ ישראל און קענסט גארנישט טון דערמיט, אויב ס'איז עבודה זרה, דו האסט עס געקויפט, האסט עס אויפגעהויבן, האסט עס געברענגט קיין ארץ ישראל, האסט עס קונה געווען, ארבעט שוין נישט קיין ביטול, it's worthless, דו קענסט אריינלייגן אין די garbage, there is nothing you can do with it. וואס דען, די גוי דארף עס מבטל זיין, קראצן, איך ווייס עפעס טון, זאגן איך בין עס מבטל, און נאכדעם קען עס די איד קויפן, ער קען נהנה זיין דערפון. וואס קען איך נישט אויסזען אפילו נאך א זאך אז א קטן קען נישט מבטל זיין? דאס איז געווען די מיטלסטע זאך. די צווייטע זאך, יודע בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה מבטל, ווייל ער ווייסט נישט וואס איז די ווארט פארוואס קען א קטן נישט, ס'האט נישט, די מעשה איז געווען מיט א קטן ווייל ער פארשטייט נישט. מגדף רבי חנינא, רבי חנינא זאגט this doesn't make sense. ולית ליה לרבי אלעזר הקפר בריבי, דער גרויסער רבי אלעזר הקפר האלט נישט הא דתנן דאס האט מען געלערנט אין א ברייתא, המציל מן הארי, איינער ראטעוועט א חפץ פון א לייב און מן הדוב פון א בער מן הנמר פון א leopard, מן הגייס פון soldiers און מן הנהר פון א טייך און מזוטו של ים פון טיפעניש פון ים, ומשלילתו של נהר פון די bottom פראם די lake, מעג ער עס האלטן. און די זעלבע זאך והמוצא בסרטיא, איינער טרעפט עפעס אויף די highway צווישן צוויי גאסן, ופלטיא אדער פון א גדולת אויף א גרויסע main גאס, ובכל מקום שהרבים מצויין שם, הרי אלו שלו איז עס זיינס, מפני שהבעלים מתייאש מהן, דער בעל הבית איז זיך מייאש דערפון. now לאמיר טראכטן וועגן די מעשה דא, ער האט געטראפן די coin מיט די גוי'אישע picture מיט די צורה פון עבודה זרה, דער גוי וואס האט פארלוירן די רינגל האט זיך זיכער מייאש געווען, ער גייט עס שוין נישט באקומען. אויב אזוי, אויב ער גייט עס נישט צוריק באקומען האט ער מסתמא אויפגעגעבן פון די עבודה זרה אויכעט. אויב עס גייט נישט צוריקקומען צו מיר, then it doesn't have the power. פארוואס האט אויסגעפעלט נאך א official formal ביטול אויב ער האט זיך מייאש געווען דערפון? אויב ס'מעג ווערן זיינס ווייל ער איז זיך מייאש, דעמאלטס פארוואס פעלט אויס א formal verbal ביטול אליינס ארויסזאגן? אמר אביי, אמר אביי, וואס יאסי גייט ענטפערן, נהי דמינה מייאש, איז זיך אפשר מייאש אז ער גייט עס נישט באקומען, מאי איסורא מי מייאש, ער גייט זיך נישט מייאש זיין פון די powers פון די געטשקע, ער גייט טראכטן מסתמא גייט עס העלפן, איך בין נישט געווען worthwhile לאמיר זאגן פאר די געטשקע, אבער א צווייטער העט עס טרעפן, מימר אמר ער גייט זאגן, אי עובד כ ממה נפשך, אי עובד כוכבים משכח לה, מיפלח פלח לה, א גוי גייט עס טרעפן און ער העט יענע גוי עס דינען. אי ישראל משכח לה, א איד האט ליב געלט, איידי דמי יקרין it's worth a lot of money, מזבין לה גייט ער עס פארקויפן לעובד כוכבים ופלח לה, די גוי גייט עס ווייטער דינען, אין other words, די powers of די געטשקע איז נישט בטל געווארן דערפון, פארדעם האט רבי אלעזר הקפר געדארפט אז מען זאל עס ממש ממש מבטל זיין verbally. רבי אברהם גענדכאווסקי ברענגט דארט אין דער ספר, איינער פון זיינע תלמידים האט געטראפן א fax machine. אין א פרייע שטעטל. און ער האט דן געווען וויאזוי איז די proper way פון מקיים זיין השבת אבידה מיט דער זאך. געבליבן ביי א אינטערעסאנטע מסקנא, מען זאל עס נישט צוריק געבן, היות מן הסתם קומט עס פון א פרייע איד, ס'איז יתכן דער פרייע איד גייט עס נוצן אויף שבת, און א איוועלע ס'איז מכשול געב עס נישט צוריק. אינטערעסאנטע פסק. On that note, אין די פרשה שטייט. די שיעור איז not פאר הלכה למעשה, especially on that subject. Yes. איך ווייס פון עושה מעשה ממך, דו האסט דא די issue פון לאיוועלע ס'איז מכשול, ער גייט נוצן אויף שבת, די לאמיר זאגן ער האט נישט יעצט קיין fax machine, קען זיין נישט אויף שבת. We report, you decide, איך דערצייל דיך די מעשה, טו מיט דעם ווי אזוי דו פארשטייסט. קשיא אויף, אמת'דיג גוטע משל פון א קשיא אויף א מעשה, יא. אין די פרשה האט משה רבינו געזאגט, הבו לכם חכמים, אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם, רשי זאגט אנשים, וכי תעלה על דעתך נשים, וואס איז די הוה מיט די פרויען, וואס איז די הוה מיט א רעבעצין זאל פסק'נען, נאר וואס דען מה תלמוד לומר אנשים צדיקים, אבער based אויף דעם, לכאורה איז ווייטער שווער, זאל די פסוק ארויסשרייבן צדיקים, וואס ווערט אויס אנשים וואס איז מרמז אויף צדיקים, שרייב ארויס צדיקים. די הייליגע כתב סופר, די פסוק רעדט ווען מען גייט ממנה זיין א מנהיג פאר כלל ישראל, גיי זוכן א מנהיג, וואס איז די עיקר יסוד פאר די הצלחה פאר דער צדיק וואס דו גייסט choose ן, ער זאל נישט טראכטן פון זיך, נישט פון כבוד עצמו, נישט פון ממון עצמו, נישט פון קיין benefits פאר זיך, פאר די משפחה, טראכט נאר וואס איז גוט פאר די ציבור, וואס קען איך העלפן דער ציבור. נאר אונז ווייסט מען אז נשים זענען מקבלים, אנשים זענען משפיעים. האט משה רבינו געזאגט אז וואס זאל זיין א גוטע מנהיג, דארף מען זיין אנשים, משפיעים פאר אנדערע, די main focus זאל זיין פון דעם מנהיג, וואס קען איך טון פאר די אנדערע, נישט וואס איך קען טון פאר מיר אליינס. ווייל באמת איז נוגע פאר יעדע איינער, יעדע איינער קען זיין מנהיג, צו זאל זיין ביי זיך אינדערהיים, צו זאל זיין ביי די ארבעט, צו זאל זיין ווען מען העלפט צו א צווייטן קומען צו א שיעור, whatever it should be, אבער די יסוד ההצלחה דארף זיין וואס קען איך טון פאר יענעם, נישט וואס קען איך האבן דערפון, on that note have a wonderful day and thank you for listening. אונז האלטן דף מ ג עמוד א', תנן התם, זיבן שורות פאר די ברייטע שורות ביי די צוויי פינטלעך. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנן זכריה עליו השלום, דער מאן חודש דער sponsor רבי יורי עקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע ר' נפתלי בן יובל בן ר' משה עליו השלום. So, תנן התם, די ברייתא האט דא גערעדט וועגן פארשידענע איסורים ווען מען מאכט צורות פון מזלות, מען מאכט pictures פון די אופנים, פארשידענע זאכן, איז דא א איסור אין דעם, so תנן התם האט מען געלערנט אין א משנה אין מסכת ראש השנה, צורות לבנות, די צורה פון פארשידענע shapes פון די לבנה, היה לו לרבן גמליאל בעלייתו בטיבלא, ער האט געהאט דארטן אין זיין אזעלכע charts אין זיין אפיס, ווען ער האט אויסגעפרעגט דארטן שבהן מראה את ההדיוטות, די פשוטע מענטשן וואס זענען געקומען זאגן עדות זיי האבן געזען די לבנה, פלעגט ר' גמליאל זיי פרעגן האסטו געזען אזוי האסטו געזען אזוי, ואומר להן כזה ראיתם או כזה ראיתם, so די קשיא איז וויאזוי האט ער געמעגט מאכן צורות פון די לבנה, אבער פאר מען גייט ווייטער, ער האט געפרעגט די עדים טאמער ער האט געזען אזוי צו אזוי, און אינצווישן האט ער אריינגעמישט אזעלכע פאלשע pictures וואס זענען נישט קיין שייך במציאות, און אזוי האט ער געזען טאמער זיי זאגן אמת צו זיי מאכן זיך סתם משוגע, so רבי דוד שמואל האט געזאגט אז אמאל איז געווען עפעס א בחור איז איינגעשטאנען אין א ווייטע שטאט אין ישיבה, זייער ווייט אוועק פון זיינע עלטערן, דער טאטע האט געוואלט עפעס א certain שידוך, אבער דער host ווי ער איז איינגעשטאנען האט געהאט עפעס א שידוך וואס ער האט געהאלטן איז צוגעפאסט, דער טאטע איז נישט געווען צופרידן דערפון. דער טאטע האט געוואלט שרייבן א בריוו צו די זון מאכן זיכער אז ער טוט וואס ער דארף טון, ער טוט די שידוך וואס ער וויל, ער האט אבער מורא געהאט אז קען זיין דער host check ט די בריוון, ער איז בודק די איגרת, האט האט א פראבלעם, האט ער אריינגעשיקט א בריוו און ער שרייבט אריין, איך בין חושש אז מען קוקט אויך דיינע בריוון, ממילא שרייבט ער צו די זון האב איך אריינגעלייגט א האר אינעווייניג אין די envelope, זאג מיר טאמער האסט עס געטראפן, טאמער ס'איז דארט ווייסטו קיינער האט נישט געקוקט, טאמער איז עס נישט דארט וועסטו וויסן אז איינער האט געקוקט. עס גייט דורך אפאר טעג אבער קומט צוריק א בריוו פון די זון, טאטע איך האב געטראפן די האר. רופט זיך אן דער טאטע צו דער ווייב, זעסט, איך האב געוואוסט אז זיי קוקן אויף די בריוון, וואס איז? איך האב קיינמאל נישט אריינגעלייגט קיין האר. דער בעל הבית האט זיך דערשראקן, ער האט געזען אז מען check ט די בריוון, אז מען איז בודק נאך אים, האט ער געזאגט, יא, איך האב געטראפן די האר, but אזוי האט ער גע fool ט די סיסטעם. אבער סטעפאנסקי האט געזאגט, ס'איז געווען אין בית דין, געווען א בית דין אין חיפה, וואס א פרוי איז געקומען קיין אמעריקע, פון אמעריקע, מיט א גט אין אירע הענט, און געזאגט זי האט באקומען א גט פון איר מאן אין אמעריקע, און זי וויל קענען גיין חתונה האבן. דער דיין האט אזוי חושש געווען אז עפעס שמעקט אים נישט, האט נישט אויסגעזען אזוי authentic, זאגט דער דיין, דו געדענקסט ביי די חתונה איז מען ארום געגאנגען זיבן מאל? זאגט זי יא. ביי די גט האט דער דיין אין אמעריקע דיר געמאכט צוריק גיין די פארקערטע וועג זיבן מאל, אזוי אז מען טייט עס אריין אזוי, דארף מען עס צוריק דרייען פארקערט, זאגט זי יא יא sure sure זיכער. האט ער געוואוסט אז ס'איז פאלש. סאו די זעלבע זאך דער רבן גמליאל האט דא געהאט עטליכע מהלכים ווי אזוי בודק צו זיין, ער האט געהאט פאלשע לבנות, די לבנה אויף דער ערד צו די לבנה אויף די וואסער, whatever it should be, ווי אזוי מ'האט געקענט בודק זיין צו די עדים זאגן אמת אדער נישט. אבער מי שרי מעג מען דען האבן צורות? והכתיב שטייט דאך אין פסוק לא תעשון אתי, מאך נישט מיט מיר, לא תעשון כדמות שמשה המשמשים לפני, די תורה, די אייבערשטער לאזט נישט האבן קיין צורות פון זאכן משרתים, יוצא משרתים פון די אייבערשטער, וויאזוי האט ר' גמליאל געקענט מאכן pictures פון די לבנה? אמר אביי האט אביי געזאגט לא אסרה תורה, די תורה האט נאר גע'אסר'ט אלא שמשין שאפשר לעשות כמותן, פארשידענע זאכן וואס דו קענסט מאכן די זעלבע shape די זעלבע size, דאס איז א פראבלעם, למשל די בית המקדש, די כלים פון די בית המקדש, די exact measurements would be א issue, כדתניא אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא, מען טאר נישט מאכן מיט די exact measurements, נישט די קטורת, נישט די any סארט פון די special recipe זאכן, אזוי אויך לא יעשה אדם בית תבנית היכל, plenty מענטשן להבדיל האבן שוין געטרייט נאכצומאכן זייערע הייזער זאל אויסזען אזוי ווי די White House, so א מענטש זאל נישט מאכן א הויז זאל אויסזען אזוי ווי די מקום המקדש די היכל, אזוי אויך אכסדרה ער זאל נישט מאכן קיין אזא porch וואס איז נישט ארומגענומען מיט מחיצות, תבנית אולם די measurements פון די מקום המקדש, נאר ס'נישט נוגע די exact material נאר אפילו די exact measurements בפרטיות would also be a problem. אזוי אויך חצר בתבנית עזרה, ולא שלחן בתבנית שלחן, די exact measurements פון די שלחן פון די בית המקדש, מנורה תבנית מנורה, ער קען עס מאכן אביסל אנדערש, למשל, אבל הוא עושה של חמשה ושל ששה ושל שמונה, אכט לייכטער, פינף לייכטער, זעקס לייכטער wouldn't be a problem, רבי סטעפאנסקי האט געזאגט פון די קאמפאני הצורפים וואס מאכט לייכטער, אז זיי מאכן נישט קיין זיבעלעך, זיי מאכן נישט קיין זיבענע לייכטער, איז אלץ די חשש אויף חומרא לפנים מחומרא, פון די מנורה, ס'זאל נישט זיין די זעלבע number פון די גמרא. וואס? יא, אבער כ'בין זיכער די גויאישע companies קענען מאכן זיבענעס. די אידישע, די די הצופים איז א אידישע קאמפאני מאכט נישט קיין זיבענעס. Correct. ווער זאגט ס'איז די ריכטיגע? כ'מיין ס'איז נישט די ריכטיגע size, דאס איז different. מ'וועט באלד זען אז ס'איז נישט exactly די זעלבע זאך איז נישט קיין פראבלעם. אזוי אויך ושל שבעה לא יעשה א זיבעלע זאל ער נישט מאכן, אפילו של שאר מיני מתכות אפילו אויב ס'איז נישט פון גאלד, מיט אנדערע סארט materials און אנדערע metals זאלסטו אויך נישט מאכן. רבי יוסי בר יהודה אומר אף של עץ לא יעשה אפילו פון די האלץ זאל ער אויך נישט מאכן די exact measurements פונעם בית המקדש, פארוואס כדרך שעשו בית חשמונאי אזוי ווי די חשמונאים האבן געמאכט בשעת נאכדעם וואס די נס פון חנוכה מ'האט טמא געמאכט אלע כלים מ'האט צובראכן די כלים מ'האט געדארפט האבן נייע כלים האט מען עס געמאכט קודם פון האלץ. אמרו לו האבן זיי געברענגט געזאגט האבן די חכמים געזאגט צו אים משם ראיה דו ברענגסט א ראיה פון די מנורה פון האלץ פון די בית המקדש דארט איז געווען אנדערש שפודין של ברזל היו ס'איז געווען רעגולער אייזן וחופין בבעץ מ'האט עס צוגעדעקט מיט רשי זאגט בדיל מיט בלעך מ'האט צוגעדעקט מיט א אייזן העשירו מ'האט עס געמאכט אביסל מ'האט ס'איז געווארן אביסל א אביסל א הרווחה האט מען עס upgraded עשאום של כסף פון זילבער חזרו והעשירו זיי האבן געהאט נאך מער הרווחה, עשאום של זהב האט מען עס געמאכט פון געלט, אבער ביז אהער איז די לשון פון די ברייתא, אבער וואס זעהן מיר פון דעם? צו מאכן אזוי ווי די בית המקדש און די כלים איז אסור, אויב אזוי זאגט די ברייתא אויב מען טאר נישט מאכן זאכן פון די כלים פון בית המקדש זאגט אביי אז די ברייתא וואס אסר'ט צו מאכן אזוי ווי די דמות שמשין המשמשין לפני דאס איז דווקא שמשים וואס מען קען מאכן מיט די exact measurement איז א פראבלעם, אויב אזוי איז נישט קיין קשיא אויף די ברייתא פון די לבנה, you don't have an idea ווי גרויס די לבנה איז, און גיי try מאך עפעס די exact size פון די לבנה, so ווילאנג ס'איז נישט די exact measurements wouldn't be a problem. רב סטעפאנסקי איז אריין אויף א rant דא אויף א ענין מוסר וועגן לעבן within your means, מ'זעט קודם ס'געווען גענוג געלט פאר האלץ האט מען געמאכט א מנורה פון האלץ, נאכדעם איז געווען אביסל מער געלט האט מען געמאכט פון בלעך, אביסל מער געלט, זילבער, זהב, נישט כאפט נישט קיין הייסע לאקשן, די מוזט נישט impress ן וויפיל מ'קען זאל מען זאל מען קענען דערהייבן, און אויב מ'טוט עס אין די בית המקדש איז זיכער אז אן א private use זאלסטו זיכער אזוי טון, איך ווייס א mortgage broker האט מיר געזאגט, זי ווייסט פון מענטשן וואס האבן ארויסגענומען home equity loans אויף די הייזער צו מאכן חתונות, אין other words האבן זיי ארויסגענומען א פערטל מיליאן דאלער, so די חתונה קאסט לאמיר זאגן בדוחק פופציג טויזנט דאלער, אבער מען דארף ארויסנעמען צוויי פופציג צו impress ן די אנדערע מענטשן, די פראבלעם איז, אינדערפרי האט שוין קיינער נישט גערעדט פון די חתונה, די איינציגסטע וואס האט גערעדט איז געווען דיר מיט דיין ווייב איבערשמועסן די expenses מיט די חוב וואס איז יעצט געבליבן, די ניין פערצענט interest וואס דו גייסט יעצט באצאלן, so וועם who are you trying to impress, אויב די בית המקדש איז געווען גוט, די פשוטע חתונות, די פשוטע מנורות איז ביי דיר איז עס אויך גוט. אבער רבי דוד שמואל האט מעורר געווען, זייער א פיינע טענה, אבער נישט נאר ביי עניני קדושה, in other words, דו גייסט קויפן דיין מצות אין Costco, גייסט קויפן דיין אתרוג אין Bingo, געזונטערהייט, אבער ווען עס קומט צו דיין סיום פון steak אין די country, זאלסטו נישט קויפן אין די טייערסטע פלאץ, אויב דו שניידסט שנייד איבעראל, נישט איין פלאץ יא איין פלאץ נישט, that's not acceptable. ער האט דאך געזאגט א רבי דוד שמואל האט געזאגט אז ער גערעדט צו איינער פון די managers פון איינע פון די מוסדות, זאגט ער אז די באבע פון א קינד האט אנגערופן מסביר זיין ווי בלחץ איר זון דער טאטע פונעם קינד איז, האט זי מסביר געווען זאלסט וויסן ער האט איין הויז, איין bungalow. און איין קאר, ער איז ממש he lives very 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 simple, ממילא דארף מען געבן א break פאר די שכר לימוד. ס'איז השגות פון מענטשן, מ'לעבט אזוי מצומצם און, יא אבער נישט נאר ביי דברי מצוה, מ'דארף across the board, okay קען מען שניידן, אבער טאמער ס'איז נאר ביי עניני מצוה זאל מען נישט מחמיר זיין. זאגט די גמרא ושמשים שאי אפשר לעשות כמותם וואס מ'קען נישט מאכן ממש אזוי ווי זייער size, די חמה און די לבנה, מי שרי איז דיין מותר צו מאכן אזעלכע צורות, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לא תעשון אתי, דרש'נט מען לא תעשון כדמות שמשים המשמשים לפני במרום, דאס איז די חמה און די לבנה, so we're back to square one, ווי אזוי האט רבן גמליאל געקענט מאכן pictures פון צורות פון די לבנה? אמר אביי, מ ג עמוד ב', לא אסרה תורה, די תורה האט נאר גע'אסר'ט מאכן שמשים פון אויבן, אלא בדמות ארבעה פנים בהדי הדדי, נאר די פיר חיות וואס זענען דארטן ביי די כסא הכבוד, זיי האבן פיר אנדערע צורות, דאס איז אתי, מיט די אייבערשטער כביכול, דאס איז א פראבלעם, אונז ווייסט מען אז ס'דא אויף די שטיל פון די אייבערשטער כביכול איז דא אדם, אריה, שור ונשר, דאס זאגט אביי, דאס איז כדמות שמשי וואס באדינען מיר, לא תעשון אתי, אזוי ווי די חיות וואס טראגן מיין בענקל, דאס זאלסטו נישט טון, אבער שמשים אחרים, די זון די לבנה, wouldn't be a problem. אויב אזוי איז נישט א קשיא פון די ברייתא אויף רבן גמליאל, ווייל דווקא exactly אזוי ווי די שטיל פון די אייבערשטער, that would be a issue. זאגט די גמרא אלא מעתה, אויב אזוי ווי אביי אז די איסור פון מאכן שמשים איז געזאגט געווארן דווקא טאמער ס'דא די פיר פנים, פרצוף אדם לחודיה תשתרי, זאל מען אפיציעל קענען מאכן א picture פון א מענטש, מאכן א צורה, אויף דו אליינס זאלסט דאס מאכן, אלמה תניא פארוואס האט מען געלערנט אין א ברייתא, כל הפרצופות מותרין, מען מעג מאכן אלע סארט פרצופים, חוץ מפרצוף אדם, א מענטש מעגסטו נישט, אבער לויט וויאזוי מען לערנט יעצט, דווקא פון די אלע פיר איז א פראבלעם, אויב אזוי פון א מענטש זאל נישט זיין קיין issue. און אונז ווייסט מען אביי האט מפרש געווען די ברייתא אויבן מ ו מ בית עמוד בית אז מען טאר נישט מאכן קיין צורות פון פרצופים, why should it be a issue? אמר רב יהודה בריה דרב יהושע מפרקיה דרבי יהושע שמיע לי, פון די שיעור פון רבי יהושע האב איך געלערנט אז די איסור צו מאכן פענעמער איז דא א special לימוד, לא תעשון אתי, לא תעשון אותי, מאך נישט אזוי ווי מיר, ס'וואלט געדארפט שטיין לא תעשון עמי, מאך נישט די וואס זענען מיט מיר, מען כאפט אתי מיינט די זעלבע אותיות אזוי ווי אותי, ווייל דמות הכסא, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה, און אויך צלם אלקים ברא אותו, די צורה פון די מענטש איז די closest כביכול צו וואס איז דא די צורה פון די אייבערשטער ממילא טאר מען דאס נישט מאכן, so די faces פון people האבן א special לימוד אז ס'איז א פראבלעם. אבל שאר שמשים, די אנדערע שמשים, שרי, וואלט געווען מותר, חוץ פון די פיר פענעמער יחד, דאס וועט זיין א פראבלעם. ווייל מען זאגט ביי די אני מאמין, even אויב זאגט מען דא פענעמער פון א מענטש, אלץ פיין און וואויל, אבער ביי אני מאמין זאגט מען יעדן טאג, שאין לו משיגי הגוף ואין לו שום דמיון כלל, אונז האבן נישט קיין אהנונג ווי עס זעט אויס, but again, לסבר את האוזן, די closest וואס מען האט, איז די צורה פון א מענטש, אבער למעשה בצלם אלקים ברא את האדם, so איז ממילא איז זיכער נישט די דמות פון די אייבערשטער, אבער די לימוד פון די איסור גייט מען ארויסלערנען פון דא. so אויב אזוי עט זיין א פראבלעם, און ס'איז א להלכה א עכטע issue, צו האבן dolls אין א הויז. אבער למעשה זעט מען מ'איז מיקל, מענטשן פירן זיך נישט אזוי. אבער ס'דא ערליכע אידן וואס האבן זיך געפירט, מ'האט אפגעשניטן די נאז, א שטיקל פון די אויער, עפעס קאליע געמאכט, it shouldn't be perfection. נאר לגבי pictures, וואס איז pictures אליינס? וויאזוי געבט מען זיך א עצה מיט pictures? היות ס'איז נישט פון אלע זייטן, it's not 3D, איז עס נישט בולט, אויב אזוי איז נישט אזוי הארב. טאמער אבער עסטו האבן אזוי ווי א statue basically, א אויסגעשניטענע carved out מענטש פון אלע פיר זייטן, וואלט א sculpture וואלט עס געווען אסור. אבער ס'דא וואס האבן געוואלט אסר'ן מ'זאל נישט מעגן גיין אפילו צו א wax museum. א wax museum האסטו ממש צורות פון מענטשן, די full size, fully grown, דו גייסט אהין, אבער ס'איז נישט דיינס, דו נעמסט עס נישט אהיים, you don't own it, דו קויפסט עס נישט, אויב אזוי זאגן די פוסקים ס'איז נישט קיין פראבלעם. now, אנהייב ווען ס'איז ארויסגעקומען די יסוד פון pictures, איז האבן אסאך צדיקים מוחה געווען און נישט געלאזט נעמען קיין pictures, ווייל מ'האט געדארפט מאכן א גאנצע הכנה, מ'האט זיך געדארפט pose ן מיט זאכן פון פארנט זאכן פון הינטן, זיי האבן נישט מסכים געווען. אבער ווען ס'איז געגאנגען צו די next level, און מ'האט שוין געקענט נעמען pictures אן דיך פרעגן, מ'האט אדורכגעוואקט, מ'האט געכאפט pictures, האט דער קדושת ציון געזאגט, די טעכניק האט מיך באזיגט. די טעכניק האט מיר געוואנען, איי קענט פייט איט עניוועי, און זייט דעמאלטס האט ער נישט געמאכט קיין עסק, ער האט just ignored, האט נישט געמאכט קיין עסק. און יערות דבש ברענגט אז אויף יעדע picture איז דא א קליפה, ס'איז קען זיין לכאורה פון דעם האבן צדיקים מקפיד געווען. so ס'איז ידוע די וויזשניצער רבי זכרונו לברכה ר' מאטל האט זייער שטארק מקפיד געווען אויף דעם, זיין זון די די קיימישע רבי גייט אין public מיט מיט sunglasses כדי מ'זאל נישט נעמען קיין pictures, כ'געדענק ביי די Mass Mutual. אפשר מ'האט אים אמאל געפרעגט פון ווי ער נעמט עס, זאגט ער עס פון זיין שווער. ראמסטריווקע? ניין. יא יא, מ'גייט שוין שוין צוקומען, okay, מ'גיימיר שוין צוקומען. נאר מחלוקת הבית פון Mass Mutual און בארא פארק, מ'דארף דאך רעדן פון די וויכטיגע ענינים, Mass Mutual, איך וויל נאכאמאל איבערזאגן, Mass Mutual איז א קאמפאני וואס פארקויפט אינשורענס, אויב איינער וויל וויסן מער קען מען פרעגן, על כל פנים איז די וויזשניצער רבי פון קיימישע אנגעקומען דארטן צו די אפיס קלאפן א מזוזה, און איך האב געוואלט צופרידן שטעלן מיין general manager, איך האב מיך נישט געקענט אייננעמען, איך האב אזוי שטילערהייט האב איך געכאפט א picture, דער גבאי האט באמערקט, קיצור, באקומען א message פון רבי'ן, זאל אויסמעקן די picture און צאלן 500 דאלער קנס, so if anybody wants to be a smart aleck, just be careful, be aware, you might get a message, ס'איז נישט ווערט, טאמער האסט עקסטרע געלט קענסט רעכענען פון מעשר געלט אפשר, איך ווייס נישט, ask your local orthodox rabbi, מ'האט געצאלט און אלץ איז מסודר, מ'האט געצאלט, וואס? נאו. קען מיך נישט איינהאלטן צו איבערהאקן, האט דער רבי געזעצט אין שבעה דער וואלענצער רבי, האט מען אויך געסטראשעט מיט געבן קלעפ, און אביגדור לאנדא געזאגט, ווער האט געבן קלעפ? ביסט נישט ביי דיר אינדערהיים, האב געכאפט pictures און קיינער האט נישט באצאלט קיין קנס. Okay. Now, see די, די סקווערע רבי זכרונו לברכה האט מורא'דיג שטארק מקפיד געווען אויף pictures. כמעט איז נישטא קיין pictures, און ס'דא געציילטע בילדער פון די פריערדיגע סקווערע רבי. לכאורה די וויזשניצער רבי האט דאס גענומען פון זיין שווער אויף אזוי שטארק מקפיד צו זיין. רבי דוד שמואל האט נאכגעזאגט פון זיין טאטע, און ער האט געזאגט ער מיינט זיין טאטע האט עס געהערט פון זיין זיידע. אז דער ראחמיסטריווקער רבי, וואס איז אויך א איידעם, דער ראחמיסטריווקער רבי זכרונו לברכה, דער וואס איז נפטר געווארן 2 יאר צוריק, פאר יאר צוריק, איז אויך געווען א איידעם ביים סקווערער רבי, האט געזאגט ער איז געווען ביים שווער, ביים סקווערער רבי, און ער האט געזען ווי ער מאכט אויף א לעדל, מאכט עס צו, מאכט אויף יעדע פאר מינוט, פרעגט וואס איז דאס, האט ער אים געוויזן, איך האב א picture פון מיין טאטע. ס'איז א פלא, again, ער האט אזוי מקפיד געווען אויפן, ער האט געזאגט ער כאפט א התעוררות, ער דארף, וויל זיך אנווארעמען, קוקט אויף א picture פון טאטן. So, לכאורה האט ער, דער וויזשניצער רבי עס גענומען פון דארטן, און, אבער ס'איז אינטערעסאנט, ווייל דא האט ער מוחה געווען, אבער פאר זיך האט ער גענומען א התעוררות, זעט אויס די עצם מאכן איז די זאך וואס האט אים גע bother ט, אז ס'איז שוין דא, לאמיר כאפן whatever I could, לאמיר כאפן די התעוררות וואס קען, פאר עבדות השם obviously, לאמיר נענטער ווערן צום אייבערשטן. איש אשר משנט, די אנדערע זאכן חוץ פון די פיר צורות, מי שורה איז די מיטה, וואו תניא אונז האבן געלערנט לא תעשון איתי, לא תעשון כמות שמשי המשמשין לפני במרום, למשל וואס טוט זיך דארטן אויבן, אלע סארט מלאכים different flavors, כגון אופנים, ושרפים, וחיות הקודש, מלאכי השרת, אבער זעהט מען אז ס'נישטא קיין איסור דווקא פאר די פיר פנים, נאר ס' include אלע שמשי המרום, אויב אזוי, חמה לבנה וואלט אויך געדארפט זיין אסור, ווי אזוי האט ר' גמליאל געקענט האבן די צורה פון די לבנה דארטן? אמר אביי האט אביי געזאגט, נישט דווקא די ארבעה פנים, נאר לא אסרה תורה אלא שמשין שבמדור העליון, די upper deck, די זיבעטע הימל, דארט אינגאנצן אויבן, דאס איז א פראבלעם, so די חמה לבנה וואס איז לכאורה based אויף די גמרא אין ראש השנה דאכט זיך מיר, די צווייטע הימל איז נישט קיין issue, ס'איז אונטער די צווייטע הימל, that wouldn't be a issue, חמה, די מלאכים וואס זענען אינגאנצן אויבן, דאס איז א פראבלעם, אבער חמה לבנה wouldn't be a issue. פרעגט די גמרא ושבמדור התחתון מי שרי, די lower level איז נישט קיין פראבלעם, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק אשר בשמים לרבות חמה ולבנה כוכבים ומזלות וואס באדינען בשמים, ממעל, וואס מיינט די ממעל on top פון דעם, לרבות מלאכי השרת, זעהן מיר אז שמשים שבמדור התחתון אפילו נאר די lower level איז אויכעט אסור, באקט די קשיא, ווי אזוי האט רבי גמליאל געקענט האבן צורות פון די לבנה? זאגט די גמרא כי תניא ההיא, די ברייתא וואס שטייט אז ס'איז אסור אפילו די lower levels, איז לעובדם, זיי צו דינען, אבער נישט צו מאכן די צורה, צו מאכן די צורה איז נאר די העכערע, אבער צו דינען איז anything א פראבלעם. פרעגט די גמרא אי לעובדם, ווען מ'רעדט וועגן דינען, אפילו שלשול קטן נמי, אפילו א קליינע ווערעמל איז אויך א פראבלעם, עבודה זרה איז anything. סטעפאנסקי האט געהאט א picture פון א גרויסע bully, א גרויסע security guard, ער עסט א עפל, ער טרעפט א ווערים, ער לייגט עס אראפ, א פיצי ווערים, א גרויסע 400 pounder, און ער ביקט זיך צום ווארעמל. יא, אזוי, אונז קען מען נישט, נאכאמאל, אונז קען מען נישט משיג זיין וואס מיינט דינען עבודה זרה פאר א ווארעם, וואס מיינט דינען עבודה זרה פאר א picture, אבער זיי זענען געווען נעבעך אזוי פארקראכט, אזוי פארדרייט דערמיט, על כל פנים, so, זעהן מיר אז טאמער מ'רעדט וועגן דינען וואלט אלעס געדארפט זיין אסור, נישט דווקא די זון און לבנה, זאגט מיר אין הכי נמי, ביסט גערעכט, די איסור איז טאקע וועגן דינען. און מסייפא דקרא נפקא, דאס איז טאקע די מקור פון וואו מ'לערנט עס ארויס. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק אשר בארץ, לרבות קומט עס מרבה צו זיין אז מ'טאר נישט דינען ימים און נהרות, טייכן און ימים, הרים וגבעות, בערג און טאלן, מתחת, וואס קומט ער מתחת מרבה צו זיין? לרבות שלשול קטן אז אפילו א קליין ווארעמל איז אויך אסור. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, האבן אונז נישט קיין מקור אז ס'איז אסור צו מאכן די picture פון א לבנה, ממילא as of now האט רבן גמליאל נישט קיין issues מיט דאס וואס ער האט געטון. So ווי מ'האלט יעצט, מאכן די לבנה איז נישט קיין פראבלעם, דינען די לבנה העט יא זיין א פראבלעם. פרעגט די גמרא ועשיה גריידעס און מי שרי, מאכן די לבנה אליינס איז נישט קיין פראבלעם אפילו דו גייסט נישט דינען, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לא תעשון אתי, לא תעשון כדמות שמשי המשמשין לפני במרום, און די ברייתא געבט א משל, כגון חמה ולבנה כוכבים ומזלות, זעהן מיר קלאר אז אפילו צו מאכן די צורה פון די לבנה איז אויך א פראבלעם, ווי אזוי האט רבן גמליאל געקענט מתיר זיין? זאגט די גמרא שאני רבן גמליאל ער האט נישט אליינס געמאכט, די אחרים עשו לו, רש"י לערנט, גוים האבן עס געמאכט, האט געהייערט א גוי זאל עס מאכן פאר אים, ממילא איז דאס נישט קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא והא רב יהודה, די אחרים עשו לו, רב יהודה האט געהאט אזעלכע rings, א זיגל מיט א צורה פון א מענטש אויף דעם, ואמר ליה שמואל לרב יהודה, האט שמואל מעורר געווען רב יהודה, ער האט געזען די רינגל, שיננא, ביסט טאקע א גרויסער תלמיד חכם, אבער סמא עיניה דדין, מאך אים א כלי בלינד, מאך די picture זאל נישט זיין perfect, מאך זיכער די צורה אויף די רינגל איז נישט perfect, זעה מיר אז אפילו א צורה וואס א צווייטע האט געמאכט איז אויכעט אסור, אויב אזוי וויאזוי האט ר' גמליאל געקענט האבן די צורה פון די לבנה? זאגט די גמרא התם ביי די רינגל פון ר' יהודה איז געווען בחותמו בולט, די רינגל האט געהאט די צורה, ווען מען מאכט א stamp איז דא צוויי וועגן וואס וויאזוי מען קען עס טון, קענסט מאכן אז די picture וואס די וואס גייט זיין reprinted שטעקט זיך ארויס, so די ink גייט גיין אויף די חלק וואס שטעקט זיך ארויס, לאמיר אין גמרא לשון גייט מען עס רופן ס'איז בולט, it's ארויסגעקוועטשט. so anything that וואס touch ט די ink, די זאך וואס שטעקט זיך ארויס גייט מאכן די print, אדער קען עס זיין אריינגעזינקען, impressed, וואס? א background, so ס'זאל זיין שווארץ ארום און ארום און די ווייס עט זיין די picture. Engraved. So אויב ס'איז בחותמו בולט, אויב די צורה שטעקט זיך ארויס און מחשדה און משום חשדה, ווייל מ'האט מורא מ'וועט מחושד זיין אלס עבודה זרה, פארדעם זאל ער עס טון, דתניא, ס'האט מען געלערנט אין א ברייתא. טבעת, א רינגל שחותמה בולט, וואס די רינגל, די חתימה, שטעקט זיך ארויס, אסור להניחה טאר מען עס נישט לייגן אויף די פינגער, ומותר לחתום בה, אבער צו נוצן אלס א stamp צו sign ען בריוון דאס איז נישט קיין פראבלעם. חותמה שוקע, אויב ס'איז engraved, מותר להניחה קענסט עס לייגן אויפן פינגער, מ'האט נישט מורא וועגן עבודה זרה, ואסור לחתום בה, מ'טאר אבער נישט זיגלען מיט דעם. So נאכאמאל, א ריגל וואס איז איינגעזינקען, די צורה איז אריינגעקריצט אין די רינגל, דאס איז ארום און ארום שטעקט זיך ארויס, די צורה וואס שטעקט זיך ארויס גייט מען נישט דינען, ממילא נישטא די חשד פון עבודה זרה, מעגסטו עס האלטן. אבער טאמער די זיגל וואס האסט געמאכט אויף די טבעת איז א צורה וואס שטעקט זיך ארויס לאמיר זאגן פון וואקס, טארסטו עס נישט האבן, טארסטו עס נישט מאכן ווייל מ'האט מורא מ'וועט דינען עבודה זרה. זעהן מיר אז חזל האבן גע'אסר'ט א צורה וואס איז מותר צו מאכן, כדי מ'זאל נישט חושד זיין וועגן עבודה זרה. So דאס איז געווען די reason פון שמואל, ער האט געזאגט נעם ארויס די צורה פון די רינגל, ווייל ס'איז בולט, ס'שטעקט זיך ארויס, האב איך מורא מ'וועט עס דינען, ממילא איז עס אסור. תוס' פרעגט אבער פארוואס האט מען. ווייל טאמער, ווייל דעמאלטס גייט ארויסקומען די picture אין די paper גייט זיין ארויסגעשטעקט. יא. ס'איז אזוי ווי אזוי ווי די אלטע wax seals וואס די whatever איז engraved גייט יעצט ארויסקומען אויב איז האט מורא אז דינען יענע צורה. די מענטש האט דינען די צורה וואס שטעקט זיך ארויס פון די paper. Correct. שכוח פאר קלאר מאכן. Yes. So תוס' פרעגט פארוואס האט מען נישט פארענטפערט די קשיא לויט רבן גמליאל? זאג אז די לבנה איז געווען שוקעת נישט בולט איז ממילא איז עס מותר. האסט געהאט א פראבלעם מיט רבן גמליאל וויאזוי האט ער געקענט האבן pictures but אויב ס'איז איינגעזינקן נישט קיין פראבלעם. ברענגט ער פון דריי ראשונים, די רי, די רבינו תם, די ריטבא, אז מ'זעט פון דא חמה און לבנה חוץ פון פרצוף, איז אסור אפילו ווען ס'איז שקיעה. אפילו ווען ס'איז איינס ביי די דריי זאכן זעט אויס געווען אזוי common צו דינען איז עס אסור, און אפילו ווען מ'קוקט אויף די זון און די לבנה סתם אזוי קען עס אויך זען אויס ווי ס'איז שקיעה ממילא איז עס א פראבלעם. So אויב אזוי צו נעמען א picture פון הערב שמש from sundown אדער עלות השחר קען זיין א פראבלעם. א גרויסע לבנה קען זיין א פראבלעם ווייל דאס איז אסור אפילו ס'איז שקיעה. ס'דא וואס האבן מחמיר געווען אפילו צו מאכן א picture האבן זיי נישט געמאכט קיין גאנצע picture, מ'האט גע draw ט א picture, נישט קיין גאנצע זון, ווייל אסאך pictures זענען די זון אזוי ווי די corner פון די paper, ס'זאל נישט זיין קיין גאנץ like it's coming in from a corner, כדי ס'זאל נישט זיין קיין גאנצע picture פון די לבנה. Half a moon, נישט קיין שלימות'דיגע זאכן, נישט אריינצוגיין אין די שאלות. פרעגט די גמרא מי חיישינן לחשדא אונז זענען עפעס busy און זארגן מיר זיך וועגן חשד מענטשן גייען מיינען מ'גייט עס דינען, והא בי כנישתא דשף ויתיב, ס'איז געווען א בית מדרש וואס האט געהייסן שף ויתיב בנהרדעא. וואס איז געווען די יחוס פון די בית מדרש? שף ויתיב איז געווען א בית מד א בית הכנסת מ'האט אוועקגעשטעלט אין נהרדעא. שף ויתיב מיינט מ'האט עס אריבערגענומען פון די פלאץ וואו עס איז געווען און מ'האט זיך באזעצט דערמיט אין נהרדעא. ווען יכניה מלך יהודה מ'האט אים פארטריבן דורך נבוכדנצר פון ארץ ישראל האט ער מיטגענומען קיין בבל ערד און שטיינער פון ירושלים און מיט דעם האט מען געבויט די בית מדרש. די פסוק זאגט כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחננו, ממילא איז ער מיטגענומען און אוועקגעשטעלט אין נהרדעא און מ'האט עס דארטן אוועקגעשטעלט. דאס איז שף ויתיב מ'האט עס נאכאמאל אוועקגעשטעלט ס'דא וואס זאגן די שכינה איז אריבערגעקומען כביכול פון ארץ ישראל קיין בבל און ממילא איז נישט קיין פראבלעם. אבער לכאורה איז עס א פראבלעם. אפילו פון די חומה פון ירושלים טאר מען נישט נעמען קיין שטיינער. ס'דא א ענין פון מעילה. וויאזוי קען מען זיך פארלאזן אויף דעם? איז ענטפערן די ראשונים אז מ'האט זיך פארלאזט אויפן פסוק אין יחזקאל, ובאו בה פריצים וחללוה, די גוים זענען אריינגעקומען האט מען עס מחלל געווען, איינמאל מ'האט עס מחלל געווען איז די קדושה אוועקגעפאלן, ממילא אן ווי א פראבלעם. אין מדרש איכה איז דא אויפן פסוק תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות, אז בשעת די חורבן האט דער אייבערשטער גענומען די שטיינער פון די בית המקדש און צעווארפן אויף אלע גאסן איבער די וועלט, אין יעדע פלאץ וואו עס איז געפאלן א שטיין, דארט איז אסור צו געבויט ווערן א בית הכנסת, א בית מדרש, א ישיבה, א מקום תורה, so דאס איז די פארשפרייטונג ווי מען האט פארווארפן די שטיינער. על כל פנים, האט מען דעם בית מדרש פון נהרדעא, דער שף ויתיב בית מדרש, דאוקמוה ביה אנדרטא, מען האט אוועקגעשטעלט דארטן א גרויסע צורה פון דער קעניג, והוה עיילי ביה אבוה דשמואל, דער טאטע פון שמואל פלעגט אריינגיין, ולוי, ומצלי בגווה, און ער האט געדאווענט דארטן. אויב אזוי, מען האט געדאווענט דארטן, ולא חיישי לחשדא, זיי האבן נישט חושד געווען פאר קיין חשד, זעהן מיר מען האט נישט מורא פון קיין pictures, זאגט די גמרא רבים שאני, ווען ס'דא אסאך מענטשן האט מען נישט מורא מען דינט די עבודה זרה, דווקא ווען ס'איז א יחיד, דארט איז דא א issue, דארט האט מען חושש געווען. פרעגט די גמרא ורבן גמליאל דיחיד הוה, געווען א גרויסער דיין, ער געהאט זיין זיין VIP אפיס אין בית מדרש, אויב אזוי איז ווייטער דא די חשד, זאגט די גמרא כיוון דנשיא הוא, ער איז א נשיא, שכיחי רבים גבאי, ס'איז דא גבאים, ס'איז דא די ערשטע set גבאים, די backup גבאים, ס'איז דא די גבאים פון די גבאים, ס'האט זיך אלעמאל געדרייט דארט מענטשן, ממילא it's not a issue. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט זאל זאגן א צווייטע תירוץ, לפרקים הוה, די גאנצע פראבלעם איז ווען ס'איז א solid צורה, one piece, דאס איז א פראבלעם אויף מורא פון עבודה זרה, אז ס'איז געמאכט פון multiple שטיקלעך איז נישט קיין פראבלעם, מ'האט עס צוזאמגעשטעלט ווען מ'האט געדארפט, מ'האט געדארפט ווייזן די לבנה האט מען עס צוזאמגעשטעלט אבער בדרך כלל איז עס נישט געווען צוזאמענגענומען. ואיבעית אימא א דריטע תירוץ, להתלמד שאני ווען מ'דארף עס פאר training purposes איז נישט קיין issue. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה לא תלמד לעשות כתועבות הגוים ההם. דרש'נט מען אבל אל תלמד דו מעגסט יא צו טוהן אזוי ווי זיי פאר דעם טארסטו נישט טוהן אזוי ווי זיי, דו טארסט עס נישט האבן אזוי ווי זיי, זאלסט דיך נישט אויסלערנען פון זיי ווי אזוי עס צו טוהן, אבער להבין ולהורות, צו וויסן, זיך צו לערנען, צו קענען פסק'נען, צו דינגען מיט זיי, צו פירן וויכוחים מיט זיי, that wouldn't be a problem. שטייט אין די משנה רבי שמעון בן גמליאל אומר, די צורה פון די חמה און די לבנה אדער פון א dragon, פון א שלאנג, שעל כלים המכובדין, אויב ס'איז אויף שיינע חשוב'ע כלים, אסורין איז עס אסור. שעל המבוזין, אויב ס'איז אויף מבוזה'דיגע כלים, פשוט'ע כלים, מותרין איז עס מותר. נאר וואס מיינט חשוב'ע כלים? וואס מיינט פשוט'ע כלים? איזו הן כלים מכובדין ואיזו הן מבוזין, וואס מיינט ביליגע כלים? אמר רב, מכובדין גייט מיינען למעלה מן המים, יעדע כלי האט כאילו, אזוי ווי ביי די טשייניק שטייט, max fill, ביז דא מעגסטו עס אנפילן, so ביז אהין איז די מכובדין, איז די שמוציגע חלק, למעלה מן המים, again, מכובדין מיינט למעלה מן המים, די ריינע פלאץ ווי די עסן קומט נישט אן, איז דאס איז די מכובדין, דארט האבן די pictures דארט האב איך מורא פון א געטשקע. מבוזין איז למטה מן המים under the water line, אויב אזוי גייט דארט ווערט עס שמוציג, אויב אזוי איז נישט קיין ענין פון חשיבות, נישטא קיין שאלה פון געטשקעס. שמואל אמר, אלו ואלו סיי העכער די line סיי אונטער די line, מבוזין ניין, anything אין א כלי אינעווייניג איז א דבר בזוי, טאמער מ'רעדט וועגן עסן די טשולענט לאזט נישט די כלי שיין, נישט אויבן און נישט אונטן פרעגן אונז experienced chef דא וואס גרייט אויף צו טשולענט יעדע וואך רב שיע אים, לאמיר נעמען א געלעגנהייט באדאנקען וואך איין וואך אויס אונז האבן א backup טאקע ר' צבי, but we're thankful for everybody that chips in, אבער אלו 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 הן מכובדין, וואס מיינט שיינע קליידער, וואס מיינט חשוב'ע כלים, שעל השיירין אויף jewelry, ועל הנזמים אויף א נאזבאנד, ועל הטבעות אויף א רינגל, דאס הייסט כלים וואס זענען געמאכט פאר כבוד און שיינקייט, דאמאלס האבן א פראבלעם פון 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 עבודה זרה, אבער סתם אזוי אויף א כלי וואס מען עסט האט מען נישט קיין פראבלעם. so די רמבן און די רמב"ם האבן דא א מחלוקת, די רמבן לערנט ס'מוז זיין דווקא א כלי א בן קיימא, א חשוב'ע זאך, long lasting דורות עולם, jewelry, זילבער, גאלד, דאס last לדורות עולם, אבער א רעגולער קלייד wouldn't go into that category, די רמב"ם לערנט ניין, אפילו א זיידענע כלי, טאמער איז דא שיינע pictures דערויף, קען עס הייסן א שיינע זאך would be a issue as well. תניא כוותיה דשמואל האבן געלערנט א ברייתא אזוי ווי שמואל, מכובדין וואס מיינט דאס? שעל השיירין אויף די jewelry, ועל הנזמים אויף די נאזבאנד, ועל הטבעות אויף די רינגלעך. מבוזין מיינט שעל היורות אויף די טעפ ועל הקומקומוסין, דאס איז אויף די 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 קומקום איז א טשייניק, ועל מכני המים די גרויסע די גרויסע percolators, ושעל הסדינין ועל המטבחות אויף די שמאטעס, די אלע זאכן לכאורה זענען included. און שבט הלוי ברענגט א אינטערעסאנטע שאלה, דער איינער האט געפרעגט רב וואזנער, ער האט באקומען א medal פון די Yugoslavian government, און ס'האט א צורה פון א מענטש, א קליינע statue זעט אויס עפעס א picture פון א מענטש, וויל ער וויסן טאמער ס'איז מותר, so אנהייב האט ער עס געוואלט מדמה זיין, ס'איז נישט אנדערש ווי א מטבע, אזוי ווי א מטבע האט pictures פון א מענטש it's not a problem, דעמאלס זאל נישט דער צירוף דער statue אויך נישט זיין קיין פראבלעם, זאגט רב וואזנער מען דארף מחלק זיין, א מטבע הייסט מבוזה, it rolls in the streets און ליגט אין די טאש, ס'גייט אריין אין אלע שמוציגע פלעצער, דאס האט נישט קיין חשיבות, אבער למעשה א statue א medal איז א זאך וואס מ'איז מחשיב, לייגסט אריין אין די זילבער שאנק, לייגסט אוועק אויף א שיינע shelf, that's a problem קענסט עס נישט צוגלייכן, on that note לאמיר אלע צוזאמען דאנקען ראביי מינצלס פאר דערמאנען אפצוטיילן די שיעור, האמיר שוין גיין ווייטער.